אונז האלט מיר די משנה דף מ עמוד א'. so די נקודה דא איז אז מען באקומט א פקדון איז די פריערדיגע משנה געזאגט אז איינער וואס זעט אז ס'ווערט קאלע אז ס'גייט צוגרינד די פקדון א מחלוקת רבי שמעון גמליאל תנא קמא וואס מ'זאל טון וועגן דעם. דאס איז אויב ס'גייט אויב ס'ווערט קאלע אבער למעשה ס'איז דא א געוויסע amount פון פירות וואס ווערן naturally פארלוירן יעדע יאר, און ממילא ווען איינער געט דיך הונדרעט פונט פירות דארפסטו נישט צוריק געבן הונדרעט פונט, דו קענסט אראפ נעמען א געוויסע פערסענט, איז לאמיר זען וואס דאס מיינט. המפקיד פירות אצל חבירו הרי זה יוציא לו חסרונות לחיטים, איז אזוי, יוציא לו חסרונות, איז ער געט אים נישט צוריק מען רעדט דא פון א כור, ער געט אים נישט צוריק א גאנצע כור, ער נעמט אים אראפ א געוויסע פערסענט וואס דאס איז naturally פארלוירן געווארן, דאס עסן די מייז, דאס די ווינט בלאזט אוועק, whatever, דאס זענען זאכן וואס ווערן נאטירליך פארלוירן, יעצט מען דארף מדגיש זיין וואס די גמרא גייט זאגן אז מען רעדט נישט אז ער האט געלייגט אין א corner און ער האט געלייגט יענעמ'ס tomatoes דארט אין א corner, וועגן דעמאלטס זאגט ער אים whatever איז געבליבן אין די corner נעם, ס'איז דיינס, מען רעדט אז ער האט עס אויסגעמישט מיט זיינע פירות, ער האט עס אויסגעמישט מיט זיינע פירות, איז וויפיל זאל איך אים צוריק געבן? איז געב נישט צוריק די הונדרעט פונט, נעם אראפ א געוויסע amount, וויפיל זאל מען אראפ נעמען איז לחיטים ולאורז, פאר wheat מיט אורז איז רייז, נעם אראפ תשעה חצאי קבין, דאס מיינט פיר און א האלב קב, דאס איז צוויי און א האלב פראצענט, קענסטו אראפ נעמען פאר חיטים און אורז, דאס ווערט פארלוירן. לכור און לכור. לשעורין ולדוחן, שעורין איז barley, דוחן איז millet, איז דאס דאס נעמסטו אראפ תשעה קבין לכור, דאס קומט אויס בערך פינף פראצענט, איז נעמט מען אראפ פון פון די פון די פון פון א כור. okay. לכסמין וואס איז spelt, לזרע פשתן, ס'איז flax, נעמסטו אראפ שלוש סאין לכור, דאס איז שוין אסאך מער, דאס איז א צענטל. הכל לפי המידה, והכל לפי הזמן, ס'ווענדט זיך ווי לאנג, ס'ווענדט זיך ווי גרויס די measurement איז געווען, אבער דאס איז די, דאס איז די idea. אמר רבי יוחנן בן נורי, וכי מאי איכפת ליה לעכברא, איז א מורא'דיגע קשיא, ולא אכלת בין מהרבה בין מקומה. אלא יוציא לו חסרונות, אלא אינו יוציא חסרונות אלא לכור אחד בלבד. רבי יוחנן בן נורי זאגט, איך פארשטיי נישט ענק רעדן אפילו. כאילו די מייז קומט אן, און די מייז assess ט, okay, ער האט אזויפיל, so איך גיי נאר אראפנעמען צוויי פראצענט. די מייז עסט די same amount, ער קערט נישט וויפיל ס'איז דא. איז ממילא א מייז עסט כך וכך קב, איז נעמסטו אראפ כך וכך קב, וואס איז א חילוק צו ס'איז דא דארט איין כור, צו ס'איז דא דארט א מיליאן כור, וואס איז א נפקא מינה, די מייז עסט דאך נאר די זעלבע amount. איז דאס איז דאס דערמאנט דאס איז מען רעדט פון פסח אט אט פסח ס'איז דא א גמרא אין פסחים עס איז א unique גמרא ווייל ס'איז די גמרא דארט רעדט וועגן איינער וואס איינער וואס איז בודק חמץ ער גייט בודק חמץ זיין מארגן היינט נעכטן איז איז זאגט די גמרא אויב אויב מען לאזט איבער חמץ גמרא רעדט דארט איך מיין ס'איז דף ח' ט עמוד ב' בקיצור די גמרא רעדט דארט וועגן וועגן אויב מען גייט בודק חמץ זאל מען זיי לייגן אין די זייט בקיצור די גמרא דארט פרעגט אמר רבא וכי חולדה נביאה היא עפעס א rat איז א rat איז עפעס א נביא אז מען זאל אז ער ווייסט וואס דיינע פלענער זענען אויף מארגן אז עס גייט מארגן זיין נאך מער מארגן גייט נישט זיין מער. און obviously יענץ איז א מורא'דיגע מורא'דיגע joke יעדער געלאכט, ווייל חולדה איז טאקע געווען איינער פון די נביאים, און און ס'איז על כל פנים דאס איז similar צו פיין איז על כל פנים איז רבי יוחנן בן נורי דינגט זיך מיט דעם, רבי יוחנן בן נורי זאגט אז מ'נעמט אראפ א מ'נעמט אראפ א די די געוויסע measurement וואס מ'נעמט אראפ איז נישט לכל כור, לחיטים ולאורז ער מסכים צו אלע measurements אבער עס איז נישט לכל כור, מ'נעמט עס נאר אראפ איין מאל, צו דו האסט דארט איין כור צו דו האסט דארט טויזענט כור, נעמסטו אייביג אראפ שלושה חצאי ארבעה תשעה חצאי קבין פאר חיטים און אורז, און תשעה קבין פאר די נעקסטע זאך, בקיצור דאס איז עס האט נישט צוטון מיט יעדע כור וועגן די מייז קערט נישט וויפיל ס'איז דא. פיין. רבי יהודה אומר, אם עושה מידה מרובה אינו מוציא לו חסרונות מפני שמסירות. רבי יהודה זאגט אויב דו נוצט א גרויסע measurement דעמאלטס טארסטו גארנישט אראפנעמען וועגן די measurement גופא איז די חילוק און מ'גייט זען אין די גמרא וואס דאס מיינט. על כל פנים, וואס איז געשטאנען דא אין די משנה? אז איינער וואס האט אויסגעמישט, אזוי האבן אונז מסביר געווען, אונז האבן שוין געטשיט, אז בעצם אז מ'רעדט פארשטייט זיך נישט פון איינער וואס האט געלייגט די פקדון אין א corner, וועגן דעמאלטס זאגט ער אים הרי שלך לפניך, מ'רעדט אויב איינער האט אויסגעמישט זיינע פירות צוזאמען מיט די פקדון, וויפיל דארף ער נישט צוריק געבן די גאנצע פקדון, ער קען אראפ נעמען. אדער צוויי אהאלב פראצענט, אדער פינף פראצענט, אדער צען פראצענט, ס'ווענדט זיך יעדע זאך לכל כור ולכל שנה, רבי יוחנן בן נורי דינגט זיך ער זאגט אז דאס קען מען נאר איינמאל טון מ'קען נישט טון מער ווי איינמאל ווייל די מייז קערן נישט, ס'איז נישט נישט איינמאל, meaning ס'איז נישט לכל כור, ס'איז לכל שנה אבער ס'איז נישט לכל כור, און מ'נעמט נאר פון איין כור אראפ די זאך, רבי יהודה וועט מען בעסער פארשטיין אין די גמרא. זאגט די גמרא אורז טובא חסר. וואס זאגסטו אורז נעמט מען נאר צוויי אהאלב פראצענט? ס'איז נישט אמת. אורז, אונז זעהן מיר דאך אז אורז איז חסר מער פון דעם. אמר רבי בר חנא אמר רבי יוחנן באורז קלוף שנו. מען רעדט פון געפילטע אורז, וואס מייז האבן נישט ליב געפילטע אורז, ס'איז נישט אזוי גוט. איז וועגן דעם איז, ניין נישט וועגן די מייז, ס'איז מסתם, ס'קען זיין אז אורז קלוף איז די, עס קען זיין אז ס'איז די זעלבע זאך וואס וואס גייט יעצט שטיין שפעטער אין די גמרא, ווייל מען רעכנט, לאמיר זען די שפעט די נעקסטע זאך אין די גמרא לאמיר זען אויב ס'שטימט, איז אורז קלוף האט א קלענערע פארלירט ווייניגער ווי ווי נארמאלע אורז, לכאורה די סיבה איז וועגן די peels, ווייל די peels ווערט פארלוירן, און ביי ביי פילע אורז, און דאס מאכט עס זאל זיין א גרעסערע loss צום סוף, מסתם דאס איז די ווארט. לאמיר זען די נעקסטע גמרא, ווייל לכסמין וזרע פשתן ג' סאין לכור אמר רבי יוחנן אמר רבי חייא זרע פשתן בגבעולין שנו, תניא נמי הכי לכסמין ולזרע פשתן בגבעולים ולאורז שאינו קלוף שלשה סאין לכור. אז זייער גוט, בעצם עס האט צו טון מיט אויב ס'פילט אדער נישט, ווייל דא זעסטו אויכעט אז דאס אז זרע פשתן פארלירט צען פראצענט א יאר, דאס איז נאר אויב ס'איז אין די, ס'איז נאך אין די, אין די, ס'איז נישט געפילט, ס'איז די גאנצע, די גאנצע זאך, און היות די ווינט בלאזט אוועק די די peels דורכאויס די יאר, איז קענסטו אראפנעמען ביז צען פראצענט, אבער אויב ס'איז שוין פילט פארדעם, דעמאלטס איז סאך סאך א קלענערע פראצענט ווערט פארלוירן. פיין. תנא, הכל לפי המידה, תנא כאן לכל כור וכור וכן לכל שנה ושנה. די אלע measurements וואס מ'האט געזען אין די משנה איז פאר יעדע, פאר א כור, פאר א יאר. אמר רבי יוחנן בן נורי, תניא. איז וואס האט רבי יוחנן בן נורי געטענה'ט? א מורא'דיגע שכליות'דיגע טענה. ער זאגט א מייז, אויב ער עסט כך וכך, קערט ער נישט וויפיל ס'איז דא דארט, ער עסט וויפיל ס'איז דא. און ממילא וואס זאגסטו אז לכל כור ולכל שנה? לכל שנה בין איך מסכים, אבער לכל כור? זאל אפילו איז דא איין כור, איז דא טויזנט כור, די מייז עסט די זעלבע. האבן די חכמים צוריק געזאגט, ביסט גערעכט בעצם. אויב די איינציגסטע דאגה דא וואלט געווען מייז ביסטו גערעכט. אבער ס'דא אזויפיל factors וואס זענען מחסר תבואה. ס'איז דא מייז, ס'איז דא די ווינט בלאזט אוועק די peels, די ווינט בלאזט אוועק די זאך אליין, ס'איז דא שימל, ס'איז דא כל מיני זאכן וואס זענען מחסר תבואה, און די average איז, מ'האט געמאכט א study, די average איז כך וכך פאר חיטים, כך וכך פאר כוסמין און ממילא דאס איז די נקודה. אבער ס'איז נישט נאר מייז, תניא אמרו ליה לרבי יוחנן, הרבה אובדות מהם, הרבה מתפזרות מהם, זיי ווערן פארלוירן, זיי ווערן אויסגעשפרייט, און ממילא איז איז עס נישט נאר מייז. תנא, במה דברים אמורים בשמן פירותיו, אבל יכול לקרן זווית אומר לו הרי שלח לפניך, זו אמרה בכי נאמר פירותיו מאי הוה? נאכאלץ אומנם פירותיו איז נישט גענוג, פארוואס? ווייל ליחזי לדידיה כמה הויין. איך פארשטיי נישט. לאמיר זאגן דו האסט אויסגעמישט מיט דיינע פירות, so דו ווייסט, דו ווייסט דאך וויפיל דו האסט דארט געלייגט, so לאמיר זאגן דו האסט דארט געלייגט הונדערט פונט, איז נעם אראפ הונדערט פונט, און נעם אפילו, און דעמאלטס איז איז עסטו עסטו וויסן וויפיל, נישט נאר, meaning פארקערט, לאמיר זאגן דו האט נישט הונדערט פונט, וואס זאלסטו מיך געבן א rule, אזוי פאר כוסמין אזוי פאר חיטים אזוי פאר דאס, לאמיר זאגן דו האסט געלייגט הונדערט פונט וואס דאס איז פופציג פראצענט, so ס'איז פופציג פראצענט דיינס פופציג פראצענט זיינס, מאך א general count וויפיל דיין, דו ווייסט דאך וויפיל דיינס איז געווען פארדעם, מאך א ratio וויפיל ס'האט מחסר געווען, ווייל לאמיר זאגן ס'האט טאקע מחסר געווען, איז זע, פופציג פראצענט, און נאכדעם מאך די ratio, און קענסטו מחסר זיין automatically, וואס דארפסטו האבן א rule אז דאס איז מחסר אזוי, דאס איז מחסר אזוי, מה נפשך, איז געווען בקרן זווית, געב מיר א ריש לכל לבניך, האסטו עס אויסגעמישט, איז percentage wise פון וואס איז איבערגעבליבן געבן צוריק, צוטייל עס אין האלב געבן צוריק וואס איז דארט געבליבן. דארפסט נישט מאכן אפילו די חשבון וואס איך האב געזאגט פון די ratio. אויב ער האט געגעבן פופציג פראצענט, נעם פופציג פראצענט, געב עס אים, פופציג פראצענט נעם פאר דיך און לחיים תאמר לשלום. וואס דארפן אונז וויסן די אלע measurements? זאגט די גמרא אז ס'איז נישט פשט איך האב עס דארט געלאזט, ס'איז געווען אין מיין warehouse. ס'איז נישט געווען אין מיין warehouse, ס'איז געווען אין מיין pantry. און וועגן דעם איז איך האב געהאלטן איין נעמען דערפון, איך האב שוין נישט קיין אהנונג וויפיל ס'איז געבליבן, וויפיל ס'איז געגאנגען, איך האלט נישט קיין חשבון, און ממילא איז איז די איינציגסטע וועג ווי אזוי איך קען קען אויספיגערן וויפיל ס'איז געווען איז דורך די דורך די פארמולע. זאגט די גמרא וליחזי לדידיה. כמה הוה, זאגט די גמרא במסתפק מהם, וליחזי כמה איסתפק, גיב וויפיל דו האסט גענוצט, זאגט די גמרא לא ידעי כמה איסתפק, ווי זאל איך וויסן וויפיל איך האב גענוצט, איך ווייס נישט קיין נומער, פיין, ווייס מען נישט, רבי יהודה אומר מותר אמידה מרובה, רבי יהודה האט געזאגט אז ס'דא א א אופן ווי מען קען נישט אראפנעמען די פראצענט, און דאס איז אויב ס'איז געווען א גרויסע measurement מיט א גרויסע measurement, וואס מיינט דאס? כמה מידה מרובה, אמר רבי בר חנא אמר רבי יוחנן עשרה כורין. אז אז ס'איז דא עשרה כורין הייסט א מידה מרובה, וואס מיינט דאס? איז בעצם גייט נתבאר ווערן דורכאויס די ברייתא, תנא נמי הכי כמה מידה מרובה עשרה כורין. תנא תנא קמיה דרב נחמן, איז די תנא פון רב נחמן, די תנא מיינט דער וואס זיין דזשאב איז צו זאגן די ברייתות, איז ער האט געזאגט אזא ברייתא, במה דברים אמורים, במה דברים אמורים שמדד לו מתוך גורנו והחזיר לו מתוך גורנו, אבל מדד לו מתוך גורנו והחזיר לו מתוך ביתו, אינו יוצא לו חסרונות מפני שמותירות. basically זיי האבן געהאט צוויי sets, אין יענע צייטן האבן זיי געהאט צוויי sets פון measurements, זיי האבן געהאט basically, ס'איז געהאט די זעלבע נאמען, ס'איז געווען, זיי זענען ביידע געווען א gallon אדער א כור אדער whatever it is, אבער איינס איז געווען וואס מ'האט גענוצט אין bulk, און די אנדערע איז געווען וואס מ'האט גענוצט אינדערהיים. so ס'איז געווען לאמיר זאגן א כור, וואס די כור האט מען גענוצט אין די גורן, וואס דאס איז א גרויסע כור, און נאכדעם איז געווען א קליינע כור וואס דאס איז א היימישע כור. און יעדער איינער האט געוואוסט אז עס איז צוויי אנדערע measurements, די היימישע איז קלענער. איז האט די די תנא וואס האט געזאגט פאר רבי נחמן האט אים געזאגט אזא דין. במה דברים אמורים אז דו קענסט אראפנעמען פאר רייז, פאר whatever איז, דו קענסט אראפנעמען, דו קענסט אראפנעמען אויב דו נוצט די זעלבע measurement וואס ער האט דיך געגעבן. אבער אויב ער האט דיך געגעבן מיט א measurement פון די פעלד, און דו געסט אים צוריק מיט א measurement פון די היים, איז automatically געסטו אים שוין ווייניגער, ווייל ווייל ס'איז א כור, עס איז נישט די זעלבע כור, right? ס'איז ווייניגער, און וועגן דעם, אין אזא case קען מען נישט אראפנעמען. זאג מיר רבי משוגע דארפסט מיר זאגן אזא הלכה? אוודאי נישט. זאגט אים רבי נחמן צוריק והא בשופטין עסקינן וכי בשופטין, מען רעדט פון שוטים, דהוו בכליא רבה ושקלי בכליא זוטא, דו רעדסט פון עפעס נאראנים וואס זענען מסכים אז מען זאל מען זאל זיי רעכענען מיט מיט א קלענערע measurement, כאילו אונז זעמיר ת ת תמ'עוואטע, ס'איז א כור, ס'איז א כור, יעדער יעדער מענטש ווייסט אז ס'איז צוויי אנדערע measurements וואס האבן די זעלבע נאמען, און וועגן דעם קען מען נישט דאס מיינט רבי יהודה אז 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 אויב דו האסט גענומען א מידה מרובה, דהיינו דו האסט גענומען פון די פעלד עשרה כור, קענסטו נישט נעמען דעם. נישט דאס מיינט עס. און וואס דען מוז עס מיינען? ס'מוז מיינען אזוי. איז במה דברים אמורים, שמדד לו בימות הגורן והחזיר לו בימות הגורן. אבל מדד לו בימות הגורן והחזיר לו בימות הגשמים אינו יוצא לחסרון, מפני שמותירות. אז אויב אין די זומער, וואס ער זאגט איז אזוי, ווען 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 איז די אלע measurements, ווען ער נעמט פון אים די פקדון אין די זומער, אין די בימות הגורן, דאס איז לאמיר זאגן סוכות צייט, אדער ניין פארדעם, ס'איז שבועות צייט, אזוי ווי מ'זעט דארט אין רות, יא, דאס איז די ימות הגורן, איז יא בועז איז געווען אין די גורן, דעמאלטס איז די ימות הגורן, so לאמיר זאגן דעמאלטס ווען ס'איז טרוקן, און ווען ס'איז טרוקן איז ווען ער נעמט עס ווען עס איז טרוקן און ער געבט עס צוריק ווען עס איז טרוקן, איז דעמאלטס איז דא די צוויי האלב פראצענט, פינף פראצענט, צען פראצענט, דאס איז די measurement וואס מען רעדט, אבער אויב דו האסט גענומען אין די ימות הגורן, דו האסט גענומען אין די טרוקענע תקופה און דו געבסט עס צוריק אין די ווינטער, וואס אין די ווינטער די air איז נאס און ממילא זאכן expand ן, ווייל ס' absorb ט moisture, און וועגן דעם קענסטו דעמאלטס נישט אראפנעמען ווייל ס' absorb ט שוין די כור, יא meaning א פונט פון פון feathers וועגט נישט אזויפיל ווי א פונט פון שטיינער, meaning ס'איז טאקע heavier. ס'איז די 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 moisture וואס ווערט absorbed אין די חיטים מאכט עס אויפבלאזן, און וועגן דעם ווען דו נעמסט ארויס א כור אזוי איז די כור ווייניגער תבואה ווי יענע כור, right? Simple. איז זאגט די גמרא, איך פארשטיי אויב דאס איז אמת וואלט יעדע פאס וואס מ'האלט אין דעם ווייץ וואלט געדארפט explode ן אין די ווינטער. וואס פארוואס טאקע נישט? אויב יעדע זאך expand פון די moisture איז פארוואס טאקע זעט מען עס נישט? זאגט די גמרא, ערשט לאמיר זען די גמרא אינעווענדיג, במה דברים אמורים, זאגט די גמרא דילמא, I'm sorry, דילמא דאס וואס מיינט במידה מרובה מיינט צו זאגן אז בימות הגורן קאמרת, האסט נישט געמיינט צו זאגן די measurement איז א גרויסע measurement, די measurement פון די גורן, דו מיינסט צו זאגן די תקופה, דאס מיינט במה דברים אמורים שמדד בימות הגורן והחזיר בימות הגורן איז ביידע טרוקענע תקופה, אבל מדד בימות הגורן ווען ס'איז געווען טרוקן והחזיר בימות הגשמים ווען ס'איז געווען נאס, ווען ס'איז געווען אנגעפילט מיט moisture, אינו יוצא לחסרון מפני שמותירות, ווייל ס'וואקסט ס'עקספענדט, אמר ליה רב פפא לאביי אם כן ליפקע כדא, וואלט די כד געדארפט implode ן, זאגט די גמרא הוה עובדא פקע כדא, טאקע, מה שהיה. ס'איז אזוי געווען. איבעית אימא משום איצצא. די גמרא אדער ס'קען זיין אז די סיבה וואס אין א כד explode ט עס נישט איז ווייל מ'דרוקט עס אראפ און מ'seal ט עס און וועגן דעם דאס האלט עס אז עס זאל נישט פלאצן. אבער אויב ס'איז נישטא קיין איצצא וואלט עס טאקע געפלאצט. זאגט די הייליגע משנה. איז דאס איז געווען וויפיל פאר פירות, פאר כל מיני grain און פירות וויפיל פראצענט מ'נעמט אראפ. וואס איז מיט יין ושמן? יוציא לו שתית ליין רבי יהודה אומר חומש. איז א אז פון וויין נעמט מען אראפ א זעקסטל, און פון רבי יהודה זאגט א פיפטל נעמט מען אראפ, וואס איז די פארוואס נעמט מען דאס אראפ? איז גייט ווערן מבואר אין די נעקסטע פאל אין די משנה, לאמיר זען, יוציא לו ביי אויל איז מבואר פארוואס מען נעמט אראפ, יוציא לו שלושה לוגין שמן למאה לוג, למאה, לוג ומחצה שמרים, לוג ומחצה שמרים, לוג ומחצה בלע. דאס מיינט אז אין שמן איז רעדט ער עס אויס פונקטליך, און לכאורה דארפסטו דאס apply ען צו וויין אויכעט, אז ווען איינער פארקויפט פאר זיין חבר הונדרעט לוג אויל, איז דריי לוג נעמט מען אראפ, meaning דריי לוג דארף ער אים נישט צאלן, פארוואס? אויב איינער, אויב איינער, נישט אויב איינער גיבט א פיקדון דיין אויל און איך גיס עס אריין אין מיין פאס, איז איך דארף, און דאס איז פשוט געווען די הסכם, איז איך דארף דיך נישט צוריק געבן דריי לוג פון הונדרעט, פארוואס? א לוג א האלב, ווייל דאס ווערט absorbed, דאס ווערט absorbed אין די, אין די, אין די קנקן, און די, דאס ווערט absorbed, און ממילא דאס דארף איך נישט צוריק געבן, און א לוג ומחצה איז די שמרים פון די bottom, די, די איכי stuff, און וועגן דעם איז דארפסטו דאס נישט צוריק געבן, so פון יעדע הונדרעט, דריי פראצענט דארף מען נישט צוריק געבן. וועגן דעם, היות דאס איז די סיבה, איז ביי אויל, יא, ביי וויין האט מען געשמועסט אז ס'איז פינף פראצענט, אדער זעקס פראצענט, אבער, sorry, נישט פינף פראצענט אדער זעקס פראצענט, א זעקסטל און א פיפטל, יא, א חילוק. ביי אויל האט מען געזען אז ס'איז דריי פראצענט, דריי פראצענט, און ביי ביי שמן, ביי יין איז עס א פיפטל, so ס'איז סאך סאך מער, so פיין לאמיר גיין ווייטער, אדער א זעקסטל, אדער א פיפטל אדער א זעקסטל, זאגט די גמרא ווייטער, איז זאגט די משנה, יוציא לו שלושה לוגין שמן למאה, לוג ומחצה שמרים לוג ומחצה בלע, אם, וועגן דעם אזוי, אם היה שמן מזוקק אינו מוציא לו שמרים, אויב ס'איז געווען refined oil וואס האט נישט קיין שמרים, איז דעמאלטס טאקע קענסטו נישט אראפ נעמען, דעמאלטס נעמסטו נאר אראפ א לוג ומחצה פאר די בלע. אם היו קנקנים ישנים אויב עס איז געווען אלטע פעסער וואס די ווענט אין די פעסער זענען שוין פיל, זענען שוין absorbed, איז דעמאלטס איז נישט דא קיין בלע נאר די שמרים איז אינו מוציא לבלע. right? זייער simple. מען נעמט דיך נאר אראפ וועגן די סיבה. רבי יהודה אומר אף המוכר שמן איז די די הלכה נישט נאר ביי פקדון ווען דו מישט עס אריין אין דיין ביזנעס, דאס איז נוגע פאר ביזנעס. אז וואס איז די הלכה? אף המוכר שמן מזוקק לחבירו כל ימות השנה, איינער וואס פארקויפט, איינער קומט אריין אין א צוויי אין א store, יענער פארקויפט שמן, איז קיינער גייט זיך נישט דא אהיים שלעפן מיט שמן, קיינער זוכט נישט צו האלטן אינדערהיים, so איך גיי איך קויף ביי די store און איך זאג איך קויף מאה לוג שמן, און די די הסכם איז יעדע וואך ברענגסטו מיך, יא פופציג וואכן א יאר, ברענגסט מיך צוויי לוג צוויי צוויי לוג א וואך, right? דאס איז די הסכם, איז די הלכה איז אז week number ninety eight week number ninety seven בעצם, week number forty nine גערעכט, איז נישט forty nine, week number forty eight, ווייל ווייל פון יענע וואך דארף ער אים שוין נישט געבן. איז רבי יהודה אומר אף המוכר שמן מזוקק לחברו כל ימות השנה, הרי זה מקבל עליו לוג ומחצה שמרים למאה. אה, פארשטייט זיך די בלע נישט. ס'איז נאר א לוג ומחצה, ווייל, עס איז גערעכט ס'איז יא week forty nine, ווייל ווייל די בלע, ס'איז נישט מיין ביזנעס, איך קויף נישט פון דיך א פאס, איך קויף פון דיך אויל. so וועגן דעם, איך, אויב איך קויף פון דיך הונדרעט, הונדרעט, איך קויף פון דיך הונדרעט לוג אויל, מיין ביזנעס איז נישט וואס דו טוסט מיט דיין פאס, right? וועגן דעם, איך קען נישט וועלכע פאס דו האלסט עס, איז, איז דאס יא, אין הונדרעט לוג קומט א לוג ומחצה פון שמרים, דאס איז part פון אזוי קומט הונדרעט לוג, איז הונדרעט לוג קומט א לוג ומחצה שמרים, אבער פארשטייט זיך די בלע קומט נישט דא אריין מ'זאל אריינרעכענען ווייל דאס איז נישט מיין ענין וואס דו טוסט מיט דיינע פעסער. זאגט גמרא ולא פליגי אין די ערשטע פאל אויב מ'נעמט א פיפטל פון די וויין אדער א זעקסטל פון די וויין גייט לאיבוד, זאגט גמרא לא פליגי מר כי אתריה מר כי אתריה, ס'ווענדט זיך אין די מנהג המקום, מר חפו בכירא ולא מייץ טפי, באתריה דמר חפו ב מר כי אתריה און מר כי אתריה באתריה דמר חפו בכירא ביי די ביי די תנא קמא'ס פלאץ ביי רבי ביי די תנא קמא'ס פלאץ האט מען געשמירט די פעסער מיט שעוה, און שעוה איז א גוטע seal און וועגן דעם absorb ט עס נישט אזויפיל, וועגן דעם דארף מען נאר אראפנעמען א זעקסטל, מה שאין כן רבי יהודה'ס פלאץ פלעגט מען עס טון מיט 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 זפת, און מר חפו בכופרא, מיט פעך, און וועגן דעם דאס מאכט עס זאל absorb ן מער, און מייעט טפי. פיין. איבעית אימא, ס'האט מיט די מיט די ערד וואס מ'נוצט צו מאכן די די כדים, משום גרגישא. הא מייצר טפי והא לא מייצר טפי. פיין. ס'ווענדט זיך אויף די ערד וואס מ'האט גענוצט צו מאכן די פעסער, און איינס absorb ט מער איינס absorb ט ווייניגער. על כל פנים דאס איז בעצם דא נישט קיין מחלוקת, און זיי agree ען אז ס'איז מער ווייניגער אז ס'איז זעקסטל, און רבי יהודה רבי יהודה איז געווען א anomaly, זיין שטאט האט גענוצט געוויסע מער absorbent זאכן צו מאכן זייערע פעסער אדער זייערע seals אדער זייערע יא. באתריה דרבי יהודה. אה, איז די גמרא פארציילט די ביזנעס וואס רב יהודה פלעגט טון פאר פרנסה. איז רב יהודה, נישט רבי יהודה פון די משנה, איז רב יהודה די תלמיד פון רב און שמואל, איז איז שטייט אזוי, באתריה דרב יהודה רמי ארבעים ותמניא כוזי בדנא, איז דא דארף מען האלטן אביסל קאפ, דאס איז math, איך קען נישט קיין math so good luck. די מעשה איז אזוי, מען פלעגט פארקויפן forty eight כוזים, כוזים איז א measurement, so א פאס וואס האט געהאט forty eight כוזים האט מען פארקויפט פאר א תמניא eight כוזי בדנא, ניין. ניין. ס'איז מ'פלעגט א פאס האט געהאט אין זיך forty eight כוזים. דאס איז נאכנישט די confusing part. דאס איז פראבלעם דארף מען ליינען גמרא. דאס איז ס'איז געווען forty eight כוזים אין א דנא. דנא מיינט א פאס. אזל דנא, וויפיל האט א דנא געקאסט? שיתא זוזי. פיין. א דנא האט געקאסט זעקס זוז. so זעקס זוז פאר forty eight כוזים. יעצט וואס פלעגט רבי יהודה טון? פארשטייט זיך ער האט געקויפט wholesale און ער האט פארקויפט פריס רבי יהודה שיתא שיתא בזוזא. איז רבי יהודה האט גענומען זעקס זעקס כוזים, ער האט באקומען forty eight כוזים, ער האט פארקויפט אין units פון זעקס, באטלעך פון זעקס כוזים א piece, און ער האט פארקויפט פאר א זוז א piece. so פארשטייט זיך דל תלתין ושיתא בשיתא, so he broke even ביי נאך זעקס באטלעך, so ער האט פארקויפט זעקס באטלעך, יעדע באטל האט אין זיך זעקס כוזים, איז דארט האט ער צוריק געמאכט זיין געלט, איז וויפיל איז ער איבער געבליבן מיט? זעקס און זעקס 36. Exactly, so וועגן דעם נאך 36, נאך זעקס באטלעך האט ער צוריק געמאכט זיין זעקס זוזים וואס ער האט געספענדט אויף די גאנצע פאס, וויפיל? 48, ניין? ס'איז דאך צוויי, ער האט צוויי פאר ס'דארף זיין 12. סאיז דא 12, סאיז איבערגעבליבן מיט 12 פון דעם גייט ער נעמען זיין ריווח, right? יא? זייער גוט, ניין, so ס'איז נישט נאך צוויי, ווייל ער דארף דאך, ער גייט דאך דא פארלירן, פאר, ער גייט דא פארלירן א זעקסטל, וויפיל איז א זעקסטל, וויפיל איז א זעקסטל פון, ניין, פון forty eight, וויפיל איז א זעקסטל? אכט, so אכט איז אויס. so זיין גאנצע ריווח גייט אים קומען פון פון די פיר. איין מינוט, ווארט א מינוט. וואס? איין רגע, איז, okay, מען דאס טוישן אויף iPhones און הונדערטער טויזענטער דאללערס. Okay, ס'איז געווען א מענטש אין China. וואס, okay. ניין, איך מיין איז. וואס פארשטייסטו נישט? ס'בלייבט אים איבער פיר. ס'בלייבט אים איבער פיר פון 48, פון דעם גייט ער מאכן זיין גאנצע net ריווח. יעצט, וויפיל, ער טשארדזשט דיך, וויפיל טשארדזשט ער? ער טשארדזשט פאר זעקס טשארדזשט ער א א פאר זעקס טשארדזשט ער א זוז. יא, פאר זעקס טשארדזשט ער א זוז. so וויפיל מאכט ער דא? צוויי דריטל פון א זוז. so די גאנצע ביזנעס דא וואס ער האט געמאכט האט ער געמאכט ריווח צוויי דריטל. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט רבי יהודה, לאמיר זען. איז זאגט ער דל תלתין ושיתא בשיתא איז פשוט די תריסר דל תמניא שתיתא פאר די שתיתא פאר די זעקסטל וואס מען דארף פארלירן דא איז פשוט די ארבעה פיין איז די ארבעה איז אים געבליבן זיין פרנסה זאגט די גמרא והאמר שמואל המשתכר אל ישתכר יותר על שתות אז שמואל זאגט אז ס'איז דא א א די הלכה איז אין ארץ ישראל טאקע איז אזוי אז ס'דא געוויסע ס'דא א market ס'דא א נאמען פאר דעם ס'דא א יא ניין ס'איז נישט מיט פרייז ס'דא געוויסע זאכן וואס שטייט אויף דעם בפיקוח ממשלתי דאס מיינט אז די government גיבט א פרייז דו טארסט נישט טשארדזשן אויף מוצרי יסוד אויף ברויט אויף אייער מילך ס'דא זאכן וואס אויף דעם טאר מען נישט טשארדזשן מער פון געוויסע ס'דא א פרייז דאס איז די פרייז across the board, דו קענסט נישט טשארדזשן מער פון די פרייז, איז איז די אלע זאכן basic product, איז אין יענע צייטן איז וויין, וואס איז די basic product? ברויט און וויין און ווייץ, די oil מסתם, meaning די די basic איז שמואל געבט א list, כ'מיין דריי פיר זאכן, כ'מיין ווייץ מיט ווייץ oil און ווייץ oil און וויין, מיין איך דאס זענען די דריי זאכן, וואס דאס איז דא, דאס מעגסטו נאר מאכן א זעקסטל profit, מעגסט נישט מאכן מער פון דעם. זאגט די גמרא, רבי יהודה האט דאך געמאכט דא ווייניגער ווי א זעקסטל, פארוואס מאכט ער ווייניגער ווי א זעקסטל? נישט דא קיין סיבה צו פארלירן געלט, פארוואס מאכט ער נישט ביז א זעקסטל? יא והאמר שמואל המשתכר אל ישתכר יותר על שתות, אבער ווייניגער נישט, איז פארוואס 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 מאכט רבי יהודה ווייניגער געלט? זאגט די גמרא, ס'איז נישט ווייניגער, איכא גולפא ושמוריא, ווייל סוף כל סוף די זעקס, די זעקס זוז וואס רבי יהודה האט דא געקויפט איז האט included די פאס, ער פארקויפט דאך נישט די פאס, ווען דו קומסט קויפן ביי אים וויין גיסט ער אריין אין דיין אין דיין באטל, so ער פארדינט סיי די פאס און אויך די שמרים, די שמרים וואס וואס ער געט דיך נישט איז טאקע garbage, אבער ס'איז נישט ממש garbage, ווייל שמרים קען מען מאכן פון דעם מעד, מען קען אריינגיסן אויף דעם וואסער און ס'וועט ווערן. דאס יא ס'איז מ'קען מאכן דערפון עפעס, so דאס איז ווערט עפעס אויכעט וואס דאס האלט ער פאר זיך. זאגט די גמרא יאכן נפש לייט וויי, טוויי מישט עס, די גמרא אויב אזוי מאכט ער צופיל געלט, איז א גרויסע פראבלעם, אויב דער גאנצע זיס קומט דאך אויס ער האט דאך נאר געקויפט די וויין פאר אסאך ווייניגער געלט, איז מאכט ער צופיל, זאגט די גמרא ניין איכא טרחא ודמי ברזינאי, ס'איז נישט, זאגט די גמרא דאס איז נישט אמת, ווייל סוף כל סוף איז דא labor, און ס'איז דא אויכעט די faucet, קאסט געלט צו מאכן א faucet אויף די פאס, און ס'האט א expense אויך, דאס איז, וואס? נישט קיין commission. ניין דאס מיינט נישט commission. ס'מיינט אז ס'קאסט געלט צו מאכן א faucet. וואס? אה, I'm sorry, זיכער געזאגט די צווייטע פשט פון רשי. דו ביסט גערעכט. דאס זאגט רשי, דאס איז צוויי רשי'ס צווייטע פשט. על כל פנים איז, דערמאנט מיך מיכאל, יא, עליו השלום, איז איז ער פלעגט יא, פלעגט פרעגן פארוואס ער טשארדזשט אזויפיל פאר חתונה, טשארדזשט אכצן הונדערט דאלער, זאגט ער פופצן הונדערט קאסט עס מיך, עפעס עפעס דארף דאך א איד מאכן פרנסה אויכעט. על כל פנים, אם היה שמן מזוקק אינו יוצא לו שמרים, אויב איינער איז ווער איז אזוי, איינער פארקויפט, איינער מאכט א הסכם, איך קויף פון, I'm sorry, נישט די ווארט דא פון א פקדון, א פקדון, איינער האט געגעבן פאר איינעם הונדערט לוג, נעמט מען אראפ דריי פראצענט, א פראצענט א האלב פאר די בלע, א פראצענט א האלב פאר די שמרים. וועגן דעם אויב ס'איז לויטערע oil נעמט מען נישט אראפ קיין שמרים. זאגט די גמרא, והא אי אפשר דלא בלע, בליעות איז דאך יא דא. ניין, איז פארשטייט זיך וכו' איז די וויכטיגסטע part דא. וכו' מיינט אז אויב ס'איז געווען א אלטע פאס נעמט ער נישט אראפ קיין בלע. זאגט די גמרא, בלע איז דאך דא, אי אפשר דלא בלע, נישטא אזא זאך עפעס איז נישט בולע. אמר רב נחמן ניין, במזופפין שנו, אז מ'רעדט אז דאס איז פון זפת, און מ'דארף אריינפילן די blanks, אז תוס' פרעגט גלייך אז די גמרא פינף מינוט צוריק האט געזאגט אז די סיבה פארוואס ס'דא א מחלוקת אין די משנה רבי יהודה און תנא קמא איז ווייל ער פלעגט אנשמירן מיט wax וואס איז נישט בולע און ער האט אנגעשמירט מיט פעך וואס איז אסאך בולע, דא זאגסטו מיך אז פעך איז גארנישט בולע, זאגט די גמרא, זאגט ענטפערט תוס' אז אז פעך absorb ט טאקע מורא'דיג שטארק, און וועגן דעם אויב ס'איז א אלטע פאס פון פעך, האט עס absorb ט די ערשטע מאל מורא'דיג אסאך, איז יעצט פול, איז ער פול געווארן. על כל פנים, איז אויב איז זאגט די גמרא, במזופפין שנו, אביי אמר אפילו תימא שלא במזופפין שנו כיון דטעין טעין, אז דו קענסט זאגן אז אפילו ס'איז נישט מזופפין, אבער עס איז נישט אמת, די מציאות איז, דו זאגסט אז אי אפשר דלא בלע, איך זאג דיך אז עס איז נישט אמת, אז א פאס וואס איז שוין אנגעפילט, ער איז שוין פול, ער זוכט נישט צו טרינקן מער, ער איז okay, ער איז satiated. רבי יהודה אומר אף המוכר שמן מזוקק לחברו כל מחצה לשנה, הרי זה מקבל עליו לוג ומחצה שמרים למאה, פון דא גייט מען אריין אין ביזנעס, עס איז שוין נישט קיין דיני שומרים, יעצט רעדט מען דא פון ביזנעס. אז ווען איינער פארקויפט פאר א צווייטן, again וואס איז געווען די מעשה, איינער פארקויפט א צווייטן, ער קומט צו די store ער זאגט איך וויל קויפן פון דיך הונדערט לוג oil, און די הלכה איז אז די לעצטע לוג ומחצה דארף ער אים נישט געבן, ווייל די לעצטע לוג ומחצה איז שמרים, און סתם צו געבן א פעקל שמרים צום סוף איז נישט נוגע, און ממילא איך דארף דיך נישט געבן, איך דארף דיך נאר געבן ninety eight and a half לוג. זאגט די גמרא, זאגט אביי, אויב אזוי קומט אויס. שתמצא לומר, לדברי רבי יהודה מותר לערב שמרים, לדברי חכמים אסור לערב שמרים. וואס? יא, אז אויב איינער, אויב איינער קומט, אויב איינער קומט אריין אין די store, און ער זעהט א פאס, און די פאס basically, די sediments האבן גע settle ט צו די bottom, און ער זאגט איך וויל איך וויל פינף לוג, די שאלה איז קענסטו יעצט מאכן אזוי, קענסטו יעצט גוט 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 אויסמישן די פאס און אים געבן פון דעם אדער נישט, זאגט זאגט אביי, ס'איז א מחלוקת רבי יהודה און די חכמים, אזוי זעט מען, פארוואס? לאמיר עס dissect ן, ער זאגט אזוי, וואס זאגט רבי יהודה? רבי יהודה זאגט אז דו קענסט אים דו קענסט אים געבן ninety eight and a half, די חכמים זאגן ניין דו מוזט אים געבן פשט, די חכמים זאגן עס נישט בפירוש אבער די משנה פארשטייט אז עס איז דא א מחלוקת, די גמרא פארשטייט אז עס איז דא א מחלוקת די חכמים און רבי יהודה, ממילא די חכמים האלטן דו טארסט נישט דו טארסט נישט אראפנעמען ninety eight and a half, וואס איז די נפקא מינה? פשט ווייל רבי יהודה האלט אז technically אויב איך וויל יעצט קען איך עס אויסמישן, און אויב איך קען עס יעצט אויסמישן, איך מוז עס נישט טון, און ממילא, דו ווילסט דאך עס נישט טון, האסט נישט קיין שום ענין אין דעם, און ממילא איך שפאר דיך די גאנצע headache, איז געב איך דיך און איך נעם עס אראפ, אויב איך האב א monetary רעכט, אויב ווען אויב ווען דו האסט געקויפט פון מיך הונדערט האב איך געהאט א רעכט עס אויסצומישן, איז דעמאלטס לאז דער איז איך accept יענץ, און ממילא ווען דו קויפסט פון מיך האסטו בעצם געקויפט ninety eight and a half ריינע oil. חכמים זאגן ניין, אויב איך האב געזען ריינע oil און איך האב געזאגט איך וויל דאס קויפן דארפסטו מיך געבן הונדערט, דו טארסט אויסמישן, אויב ס'איז אויסגעמישט איז אויסגעמישט, אבער אויב ס'איז נישט געווען אויסגעמישט טארסטו נישט אויסמישן, און וועגן דעם האלטן די חכמים דו טארסט נישט ארויסנעמען דיין supply אין די גאנצע הונדערט. דאס איז פיין, דאס דאס האט צו טון מיט לערנען א זהב אביסל וועגן דעם. זאגט די גמרא, לאמיר זען, רבי יהודה אומר אף המוכר שמן מזוקק לחבירו אמר אביי, כשתמצא לומר, עס גוט עומד זיין אויף די זאך, עס איז זען אזוי, לדברי רבי יהודה מותר לערב שמרים לדברי חכמים אסור לערב שמרים, לדברי רבי יהודה מותר לערב שמרים והיינו טעמא דמקבל, וועגן דעם accept די לוקח א loss פון א לוגה ומחצה, דאמר ליה אי בעי ווייל די מוכר זאגט אים, אי בעי לערובי לך ווען איך וואלט דיך געוואלט אויסמישן מי לא אערבי לך, וואלט איך נישט אויסגעמישט השתא נמי קיבל, זיי מקבל ווי א וואויל אינגל און זיי שטיל. ולימא ליה, זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, ולימא ליה זאל די לוקח צוריק זאגן פאר די מוכר, איין מינוט, ולימא ליה אי ערבית לי הוה מזדבן לי, השתא מאי איעביד ליה, לחודיה לא מזדבן לי, זאגט ער ניין, קען זיין ער איז א retailer, און ממילא ער זאגט חכם, איך קען, ווען ווען איך האב ווען די שמרים קען איך עס ווייטער פארקויפן, און איך קען ווייטער מאכן ריווח, אין אנדערע ווערטער איך האב ריווח פון הונדרעט, איך איך האב ריווח פון די שמרים, יעצט די שמרים אליין, meaning אזוי, ווען דו מישט עס אויס, no problem, מישט עס אויס. אבער אזוי מיך צו פארקויפן אלעס באזונדער, וואס האב איך דערפון, איך קען גארנישט טון מיט דעם. זאגט די גמרא, פיין, מען רעדט נישט פון א retailer, מען רעדט פון איינער וואס קויפט עס אינדערהיים און וויל עס נוצן צו קאכן. איז וועגן דעם, דאס איז נישט אונזער issue. זאגט די גמרא, בעל הבית עסקינן דניחא ליה בצילי, און פארקערט, ער קען דווקא באשטיין אז זאל זיין אויסגע, אז זאל זיין שמן מזוקק, ער זוכט נישט די, די, ווען יענער איז א retailer, זוכט ער דיך ווייטער צו שטופן די, די, די דאס, און ער מאכט, ער מאכט אויך פון די quantity מאכט ער די ריווח, און און וועגן דעם טאקע קען מען עס אים נישט זאגן, אבער היות מען רעדט פון א בעל הבית, דער בעל הבית זוכט סתם די ריינע oil, און וועגן דעם אויב אויב רבי יהודה זאגט אז מען קען אראפ נעמען א לוג ומחצה איז ווייל ער האלט אז מותר לערבב די שמן. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, ולימא ליה מדלא ערבית לי אחילא אכלית לי, איז דא אנדערע טענה וואס דער לוקח קען זאגן, דער לוקח קען זאגן, דו טאקע האסט א רעכט עס אויסצומישן, גערעכט, אבער דו האסט נישט אויסגעמישט, דו האסט מיך supply ט יעדע וואך ריינע oil, איז ווען דו ווען דו ווילסט ווען איז מיש אויס יעדע וואך און יעדע וואך געב מיך און ס'וואלט אויסקומען סוף פון די יאר אז ס'איז געווען דארט א לוג ומחצה דורכאויס די גאנצע situation אבער דו האסט נישט געטון דו האסט מיך געגעבן pure oil יעדע וואך איז ווייל דו האסט מיך מוחל געווען דיין רעכט יעצט די לעצטע וואך קומסטו מיך זאגן קומסטו מיך deliver ען דא דו קומסט נישט עכט deliver ען אבער theoretic. דו קומסט בעצם זאגן אז דא דא נעם, דאס האסט נישט קיין רעכט, ווייל דו האסט מיך מוחל געווען, מיט דעם וואס דו האסט געטון יעדע וואך האסטו מיך האסטו מיך געגעבן pure oil. זאגט די גמרא ס'איז נישט, רבי יהודה האלט נישט פון די קאנצעפט פון מחילה. זאגט די גמרא ולימא ליה מדלא ערבית לי אכילה אכלית, זאגט די גמרא רבי יהודה לטעמיה, דלית ליה מחילה, ניין, ס'איז דא אזא משנה, שטייט מכר לו את הצמד לא מכר לו את הבקר, מכר לו את הבקר לא מכר לו את הצמד, רבי יהודה אומר הדמים מודיעים. ס'איז דא א א איינער וואס פארקויפט א אקסן פאר זיין חבר, און די ער פארקויפט צוויי ער פארקויפט צוויי אקסן פאר זיין חבר, איז א pair, און די שאלה איז צו ער האט מיט פארקויפט מיט דעם די עול אדער נישט, יא די עול איז דאך נאך א גאנצע contraption, איז דאס איז part פון די purchase אדער נישט part פון די purchase, איז מען האט געקויפט א שור צו אקערן, איז דא א צד צו זאגן ס'איז part פון די purchase, איז די הלכה איז די חכמים זאגן ס'איז נישט part פון די purchase צוויי אנדערע זאכן. רבי יהודה זאגט ס'ווענדט זיך, וויפיל האט ער געצאלט? האט ער געצאלט הונדערט דאלער, האט ער געקויפט נאר א אקס, האט ער געצאלט 200 דאלער, קיינער צאלט נישט 200 דאלער פאר א אקס, איז אוודאי איז part פון די, basically די הדמים מודיעים, די געלט זאגן דיך, די די פרייז איז די indicator וואס די purchase איז דא געווען, וואס איז טיפער אין די מחלוקת? ארי, פארוואס זאגן די חכמים אין הדמים מודיעים? פארוואס איז ער משוגע? פארוואס האט ער געצאלט 200 דאלער? די חכמים זאגן אז 200 דאלער און נאך אלץ ער האט נאר געקויפט די בקר, נישט געקויפט די צמד, פארוואס נישט? ווייל זיי האלטן אז ער איז מוחל, פשט איז אז איינער באקומט 200 דאלער פאר פאר א בקר, איז יענער האט אים געוואלט אריינרוקן א tip, און עס איז אים נישט געווען איינגענעם אים צו געבן, דאס האט אים געמאכט זיכער צו קויפן עפעס פון פאר צען מאל די פרייז, און אזוי האלטן די חכמים. קומט אויס וואס האלט רבי יהודה? אז נישטא אזאך מחילה, ביזנעס איז ביזנעס, מחילה איז מחילה, צוויי אנדערע זאכן, וועגן דעם זאגן די חכמים איז רבי יהודה האלט אז מען זאגט נישט קיין מחילה ביי ביזנעס, איז וועגן דעם איז דא אויכעט צו זאגן אז די סיבה וואס דו האסט מיך דא געגעבן פאר 49 וואכן ריינע oil מיינט אז דו האסט מיך מוחל געווען, רבי יהודה האלט נישט דא אזא זאך אין ביזנעס, נישט דא קיין מחילות, און וועגן דעם איז איז איך האב א גאנצע צייט געמיינט צו deduct ן די די לעצטע לוג ומחצה. ווי זעמער אונז? כיצד? אמר ליה מכר לי צמדך במאתים זוז, איז הדבר ידוע שאין הצמד במאתים זוז, איז חכמים אומרים אין הדמים ראיה, איז און און איז פיין, איז לדברי חכמים אסור לערב שמרים, ואין מינוט, פיין, איז עד כאן, איז עד כאן די מחלוקת רבי יהודה און די חכמים. און וועגן דא זעסטו רבי יהודה זאגט אז ס'איז נישטא קיין מחילה אין ביזנעס. זאגט די גמרא, ביז יעצט האט מען אדורכגעטון שיטת רבי יהודה וואס זאגט אז מ'קען אראפנעמען א לוג ומחצה, די סיבה וואס מ'קען אראפנעמען א לוג ומחצה האט אביי מסביר געווען איז ווייל ער האלט מותר לערב שמרים, און סתם מערב זיין די שמרים סיי נישט איך און נישט דיך האבן א ענין ווייל דו ווילסט דאך עס קאכן, ווייל דו ביסט א בעל הבית און דו ווילסט עס נוצן און וועגן דעם דו קענסט, און פון דעם אז איך האב דיך עס נישט געטון ביז יעצט נישט קיין ראיה מחילה, און יא. און דאס איז שיטת רבי יהודה, וואס איז שיטת חכמים? לדברי חכמים אסור לערב שמרים והיינו טעמא דלא מקבל דאמר ליה איבעית לערובי מי הוה שרי לך השתא נמי לא מקבל, און לויט די חכמים פארוואס טאר ער אים נישט אראפנעמען א לוג ומחצה צום סוף? ווייל ער זאגט ווען דו וואלסט געוואלט אויסמישן וואלסטו עס נישט געמעגט אויסמישן, איז אויב דו וואלסט נישט געמעגט אויסמישן גיב מיך די ריינע oil וואס קומט מיך. אזוי האט אביי געזאגט, אמר ליה רב פפא לאביי, אדרבה איפכא מסתברא, דו זאגסט אז רבי יהודה האלט אז מותר לערב שמרים און די חכמים האלטן אסור, איך לערן אויף די משנה פונקט פארקערט, לדברי חכמים מותר לערב שמרים, והיינו טעמא דלא מקבל דאמר מדלא עירבת לי כי אכלת לי, אז פארקערט, די חכמים זאגן אז מותר לערב שמרים, און דייקא וועגן מותר לערב שמרים דארף מען אים געבן די גאנצע הונדרעט, ווייל ער זאגט מיט דעם וואס דו האסט מיך נישט ביז יעצט, דו האסט עס נישט געטון בפועל, איז פשט אז דו האסט עס מוחל געווען, און אונז זעהן מיר דאך אז ווייסן מיר דאך אז שיטת חכמים אז ס'דא מחילה, און וועגן דעם איז גופא דאס וואס די חכמים זאגן אז מ'דארף געבן די גאנצע הונדרעט איז וועגן מחילה. לדברי רבי יהודה אסור לערב שמרים והיינו טעמא דמקבל, און אסור לערב שמרים, איי פארוואס נעמט ער די loss, דאמר ליה איבעית לערובי לא שרי לא שרי לי לערובי, קבולי לא מקבל? זבין זבון תגרי איקרי? זאגט ער אים מורא'דיג, זאגט ער, ער זאגט אים אזוי, ער זאגט אויב איך וויל אויסמישן טאר איך נישט אויסמישן, חזל לאזן נישט, איז פון וואס מאך איך מיין ריווח? ווען איך פארקויף א פאס, איז וואס מאך איך די ריווח? איך מאך די ריווח ווייל איך טשארדזש דיך הונדרעט הונדרעט לוג oil, און א חלק דערפון איז שמרים, פון דעם מאך איך דאך מיין גאנצע פרנסה. דו האסט געמאכט א הסכם מיט מיך אז דו ווילסט יעדע וואך, נו און פארוואס גיי איך מאכן פרנסה? דאס איז ממש מיכאל'ס טענה. דאס איז דאך די גאנצע ריווח, דו נעמסט מיך אוועק מיין גאנצע margin of profit. זבין, זבין, זבון, איינער קויפט וזבין און פארקויפט ווייטער, תגרי איקרי, דאס הייסט א סוחר? א סוחר מיינט איינער וואס קויפט און פארקויפט פאר די זעלבע פרייז, אונז ווייסן מיר דאך די אידישע rule of business איז, מען קויפט פאר ביליג און פארקויפט פאר טייער, אבער די עכברים עס דארף זיין א margin of profit, איז די גאנצע margin of profit קומט אויס ווייל איך פארקויף שמרים פאר די פרייז פון oil, איז אויב דו גייסט מיך עס נישט לאזן טון, איז פארוואס גיי איך מאכן פרנסה? בשלמא לויט די חכמים קען איך עס אויסמישן, לויט רבי יהודה טאר מען דאך עס נישט אויסמישן, אויב מען טאר עס נישט אויסמישן דארף איך דאך פארקויפן ריינע oil, איז אויב אזוי וועגן דעם קען מען יא אראפנעמען די שמרים ווייל דאס איז א הסכם, ס'איז פשוט אז דו דארפסט מיך לאזן מאכן געלט. תנא, אחד הלוקח ואחד המפקיד לפקטים. א לוקח מיט א מפקיד זענען ביידע גלייך בנוגע פקטים. פקטים איז די די murky murky oil וואס קומט ארויף אויף די top. ס'איז דא אזא murky oil ווען מ'מאכט oil וואס קומט ארויף צו די top, ס'איז שמוציג, ס'איז garbage. דאס, סיי א מפקיד סיי א לוקח זענען גלייך. און די גמרא גייט וועלן מסביר פארשטיין וואס דאס מיינט. זאגט די גמרא מאי לפקטים, וואס מיינט דאס? אילימא כי היכי דלוקח לא מקבל פקטים מפקיד נמי לא מקבל פקטים. זאגט די גמרא, אזוי ווי א לוקח ס'איז פשוט ווען איינער קויפט oil קויפט ער נישט די פקטים, שמרים אפשר יא, שמרים איז א natural part, פקטים איז garbage, און אזוי ווי א לוקח ווען ער קויפט oil דארף ער נישט מקבל זיין פקטים, אזוי אויך די מפקיד ווען ער נעמט צוריק זיין oil דארף ער נישט אננעמען קיין פקטים, זאגט מען פארוואס נישט, ס'איז דיין oil, ולימא ליה פקטיך מאי איעביד לי, וואס זאל איך טון מיט דיין פקטים? זאגט מיר ניין פארקערט, לוקח איז די מפקיד יא מקבל פקטים לוקח נמי מקבל פקטים. זאגט מיר אזוי? ומי מקבל לוקח פקטים? והתניא רבי יהודה אומר לא אמרו שמן עכור אלא למוכר בלבד. שהרי לוקח מקבל לוג ומחצה שמרים בלא פקטים. אז דאס איז נישט אמת. די פקטים די פקטים בלייבן ביי די מוכר. די פקטים איז נישט די לוקח accept נישט קיין שום פקטים, און די לוג ומחצה וואס ער נעמט פון די שמרים איז נאר שמרים אבער עס איז נישטא קיין פקטים. און בקיצור מען קען נישט נאכאמאל מחסר זיין פאר פקטים, איז אויב אזוי וואס זאגסטו מיך אז ס'איז גלייך א מפקיד מיט א לוקח פאר פקטים? גמרא לא קשיא. הא דיהיב ליה זוזי בתשרי וקא שקיל שמרים וקא שקיל מינייהו בניסן כי מידי דתשרי, הא דיהיב ליה זוזי בניסן וקא שקיל ליה בניסן כי מידי דניסן. זאגט גמרא ס'ווענדט זיך ווען מ'האט דא געקויפט די oil. אויב די purchase איז געווען תשרי, תשרי איז גלייך נאך מ'מאכט די oil. דעמאלטס יא, נאך די זומער, דעמאלטס נעמט מען אלעס צאם, דעמאלטס מאכט מען די oil. דעמאלטס איז די oil פול מיט די שמוץ, איז וועגן ס'איז פרישע oil מ'האט עס יעצט געמאכט איז דעמאלטס פול דעמאלטס פול מיט שמוץ. איינער וואס קויפט דעמאלטס קויפט בדרך כלל אויך פאר ביליגערע פרייז, איז אויב ער קויפט דעמאלטס איז ווען איך supply actually די oil א האלבע יאר שפעטער קען איך אראפנעמען די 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 amount פון די פקטים, אבער אויב איך האב געקויפט אין ניסן איך האב שוין געקויפט א האלבע יאר שפעטער דעמאלטס דארפסטו מיך טאקע supply ען אן די פקטים.